Men jeg ætlaði bara að segja som ikke, det tæks ikke under jobbskotten, altså mitt fyrsta reia kors fyrir til kvoteskipan. Vi tar prøvan til 6.5, er ég bóinlaus rett kors, altså til ég som fæll på fæmvalt, fæmvalt er verið kvalt, så. Það segir mig sem ég byrja að prófa það og ég hef haft arbeid í eina veik og svo var kvotan uppe og svo var lagt í fyrir ár. Svo lagt það til það. Svo ég maður lifa á allt stressna á ár. Men svo er það ótt skott til þessar faglagsformennir. Þeir hafa til uppgáfum að gefa okkur mest mögulega pengar. Ég vil segja til það að við mú hafa marknarkurs fyrir fiskinn, altså það verður önnur svoðisnar að vistir og skip har að saman í dag og ég leggjum tjúum síða að við fóa ekki optimálan prís fyrir fiskinn. Ég hafði verið við til að styr alla veginn í sjöknun, ég hafði verið kjört hennar söðlöðna frá 2008. Það sildu bátanir skuldfullri inn að fengja hennar 11 miljón fyrir fiskinn og við seldu hennar í hans stólm og fengu 1.330.000. Det var det. Og tar høtt nå mer nøgt enn vi tatt. Vi tatt 120 tons, jeg minnes hatt noen, jeg har godt minne. Og ta lov av politikerne til 8.5, ta lov av det til at si, og visst, det er så unge til det samme natter, og det var bare katastrofe av tog. Men jeg vil ikke si at det er katastrofa. Jeg lager ikke omsmennir i øya nekva penger. Det er fynast orden, bare du kjører mer sinne på seg av. Og etter marknader sier, så er alt fynast av det her. Jeg råkner vi av meg i perset samt med vi tog. Det er oppgaven til faglagsløyeren. Det er ikke oppgaven til faglagsløyeren å si hva visstene skulle ha, hva hatta skulle ha, hva hatta. Da skulle du si ikke at vi får mest mulig av penger, takk fyrir.